Karbi abisar kindar aphan chot kali, methang havar hapat aphan kachinghon pulote non a-Karbi Recho Longsing Ronghang alanglison abangphu kenangsot. Athe alangli non hetjong Karbi Recho anghoi kangni puvoiphit setame methang adet alongri ahoi kachihumri asai pedopon. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi aputhak alam pen penang an kecharvo asai angthek ilitum kadokave ta theklonglo. Bonta labangso kecharvo asai abangke aron kali don atum. Karbi pen Chomang atum ke hako akai a-ove ahut pen setame korte puti ason pensi nangdorap bomsi vangbomlo. Bonta ahoi kachepet alam ke nangkedokok pen ajok non ilitum a-Karbi Recho pen Phre achiklo niphai 28 arni ahoi along an kahumri paledam. Labangso kahumri pon along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum penta ardi pidunlo. Meghalaya pen ahoi kechengsi kahumri pon adim lake Khanduli ahavar along kedo Mosiim mate Harlong Recho pu adim alongsi paledamlo. Laso pen aphi Am-i ahavar along humri damthulo. Longni adim humri paledam ikdet pen aphi kedamtang 1950 aningkan Indian Survey kepadopon ahut kesompon along-e along an paledamthulo. Adim lake Langkeroi pu ahavar along. 1950 aningkan kesompon a-pillar angsong along karjapdam ik lun pen Karbi Anglong Live aphan ilitum a-Karbi Recho alamthe kepaklangpon lapuson henlo. Aphrangsi Karbi Anglong Live abitung pen danglok Karbi Anglong angkang laso Karbi Anglong Live nangkelangdun Karbi Anglong arat kedo-an aphan akardom pajirlo aphrang. Lasi pini dak nelitum Phre tarik 28 arni lo. Lasi itum dak Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi adui laso aputhak pen itum bang akhei pen itum kacharbo itum media ahin along sitame itum theklong-olo batai batai. Lasi pini arni nelitum dak Langkeroi ahavar mate itum Assam a-government pen itum Karbi Anglong a-government lapen itum Meghalaya government pen itum halaso ahut 1950 aningkan pen itum ahoi adui itum aphan bang nangbahak-et aphi ta non pi apotlo pini arni abangke non pini so a-pillar along karjaplun abangke kedamtang arni pusitame dak bang suri suri armu dak vangsi so pillar kathardiji asonsi itum media along ta theklonglo. Lapen non itum pini dak kachetong non itum dak a-leadership lo, dak alang ke isi anokbe le pusitame itum Hanse akehai alang do. Lapen lasi lahai itum Assam government mate itum Karbi Anglong lapen itum Meghalaya sorkar atum halaso 1951 aningkan pen itum aphan pillar nang-etan, ahoi adui nangthak-et aphi pini arni Chomang atum abang do non ke itum alongle ahoi alongsi ako bisi nangkap thuji, lasonsi alangtum manglo. Lapen dak itum alam kita non ta itum kedamtang an ta itum media along theklongbomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat mate itum dak Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum dak choningri kangtung lapu henlo. Lasi lahai a-border homoisa dak itum Karbi akhei pen danglok, Chomang pen itum dang akhei pen danglok itum dak kacharbo bidetji aphan ke Autonomous Council aphan ta mesen me-et pen lahai alam kipedetji aphansi neli choningri. Ilitum a-Karbi Recho pen Langkeroi ahavar along kahumri pon ahut pillar kesomvek adim edon ilitum angjir pen nangkepachinidun alamthe ke lapuson henlo. Ke Langkeroi lo. Langkeroi. La dak Langkeroi non pillar kedo ke komat ahidi lo? Nelitum ahidi lo. Oh. Rong Asar. Amen nangthan-ikji ma? Ahidi lo. O Bibel Timung pu ahidi lo. Oh, oh. Te Meghalaya pen labangso pillar along kapasiksak ke-ongdung ningkan men kapasiksak pen pini arni an thihek pen nangli kesung katora alam pachini-ikji ma? Ladak ke arnivang ta sung ason lo nelitum ke dak kedodetlo. Pen laso pillar aphan aphangoye aphan abang ke abatai batai ta vang-ulo nangklem-ulo seta nelitum aphan ta pachiterek nang pu ason alangtum aning do. Anseta nelitum abang ke dothiplo. Kaphere pen angbong seta ahidi longle dokok masi nelitum abang ke. Labangso ahidi ahemphu aphan ilitum Karbi Anglong arat penta chorovek nangji. Alanglitum ahidi aphan le alanglitum kacheraikom chot kali. Karbi Anglong ahoi aphansi alanglitum kepajir-iklo. Athe labangso ahidi along kesompon a-pillar kephalangnoji aphan Chomang atum ko-an lone kabor-ipon dolo. Bonta alanglitum karjap thip ajoine pini arni pillar abangke dobomlo. Lasi alanglitum ahemtun aphan Karbi Anglong Autonomous Council penta voreng anghoi abangke pajirpon abang CEM aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei penta kachiningripon. Adunthu adim kahumripon Langsangti mate Langchetok Tapat ahavar along an ilitum a-Karbi Recho humri paledamthulo. Labangso adim along kesompon a-pillar along lethot ta chomang atum kephalangnoji aphan penang an bor-ipon dolo. Karbi Recho Longsing Ronghang pen pherangke athengno lamthe isi pen nangkepachinipon alamthe lapuson helo. To non ke puthot dak itum Meghalaya pen itum Karbi Anglong laso ahoi duilo. Lake non dak Langsangti lo, lake itum prime ipin mate natural laso boundary wall ateng lo. Lasi lapu abangke Tapat aroi lo, ninu abangke. Lahenlo lasi laso ahut itum 1950 aningkan pen Assam government atum jitu laso a-act itum longle ahima mate ahoi dui laso pillar ke la non hala neli kejong helo. Lake chomang atum si dak thengphun pusi pu. Lasi non abangke pu langroi along si varchorlo. Lasi non laso aputhak neli non Karbi Anglong arecho hoi pen ipuji abangke lasi non Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan lasi laso pillar so nang-ithu nangpo. Lapen dak 13 a-pillar do aphrang laso government mate India government ba Assam government atum dak Karbi Anglong Meghalaya so ahoi dui kachepek ahut 13 pillar do pu seta non akeme abangke kethom vetlo. Lasi lahai pillar abang non itum puthot Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri ke lapu helo. Lasi lahai pillar itum aphrang ason ithu nangpo. Lasi pini netum dak Tapat arong lo. Dak itum border dak ke Langsangti pulo, lake aroi lake natural boundary hirlo, Meghalaya pen itum Karbi Anglong lo. Lasi non neli aphrang abangke Meghalaya alongle lo. Lasi nelitum pini dak nangkahumri pu Hanse kehai pen nanglok. Lasi lahai alang neli nangpeklang apot atum ta choro lo. Lasi ansi itum dak Karbi Anglong kethe keding pen nanglok, lapen dak itum rong asar pen nanglok. Lahai itum emethang a-boundary wall ke chochini kenangsot pusi neli recho ahin pen ta pini dak lang arong along masi netum pini a-boundary wall gutei ahoi dui ansi netum dak pini nanghumrilo. Lasi aphrang aphrang ke hong te nanghumri relang mene, seta pini neli recho hoi pen pusita nanghumrilo, lapen itum dak KRA ahin pen, lapen dak itum Tapat Hanse akehai, lake isi nokbe pusi neli mo pen ta pulo, lasi isi nokbe lo, itum Karbi akhei aphan kachinghon, alang kajapthip abangphu lo, lasi lahai nangkejadun apot alangphan ta choro lo, lapen dak itum Tapat ahavar pen nanglok, itum arong asar pen nanglok, asorkari borong bora pen nanglok, dak kethe keding aphan ta choro lo, lason kedothip, itum khei kachinghon apharman ba alongle apharman kachinghon aphansi dothip apotsi alangtum choro lo. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.